Nagaland Finance Department pra March 30 tarik 2024 tu state te state treasuries aru banks karne transaction din hobole janai dise. Alag alag districts pra medical examination tu polling personnel karne election duty pra hatai rakhibole mangya khan nimite conduct kuribole janai dise. Deputy Commissioner laga office Peren headquarter tu olop somoi karne ADC office Peren town te loi jai ase aru Dimapur DC aru DEO pra presiding officers aru first polling officers karne pohila bhag training tu Dimapur Government College te rakhise. Itia pura khobor. March 2024 somoi te sorkar bills khan sapha kuri dibole karne Nagaland Finance Department pra etu para Sonibar din March 30 tarik 2024 jonto transaction din nathakia din ekta ase. Etu tu state te treasuries aru banks khan karne bi transaction din hobole janai dise. Alag alag districts laga deputy commissioner aru district election officers pra medical boards banabole janai dise aru polling personnel jon khan election duty pra hatai rakhibole mangi ase, nohole jon pra leave karne apply kurise, tai khan karne medical examination tu conduct kuribole janaise. Wokha district karne medical board pra applicants laga examination tu ahia kali Dr. Motso Memorial District Hospital Wokha te rakhibole ase. Medical board tu khali ek bar hi bohibole ase, juntu somoi te applicants pra board samne te nijor jabole lage. Phek District Medical Board pra medical examination tu April 3 tarik office complex DC aru DEO Phek te rakhibole ase. Eki somoi te Mokokchung DC aru DEO Chivese Phuchi pra sob polling personnel aru grade 4 staff, MTS khan election duty karne requisition kuria khan logote janai dise ki District Medical Board pra applicants laga medical examination tu April 1 tarik Planning Hall, District Planning Officer laga office Mokokchung te rakhibole janaise. Deputy Commissioner aru District Election Officer Peren Nagaland Vineet Kumar para janai dise ki Deputy Commissioner laga office Peren headquarter tu olop somoi karne ADC office Peren town te bodli kuri loi jai kena Lok Sabha election 2024 tu bhal para conduct kuribole dibole ase. Deputy Commissioner para janai dise ki office tu Peren headquarter te 22nd April 2024 te wapas loi jabole ase. Deputy Commissioner aru District Election Officer Dimapur para aji presiding officers aru first polling officers karne pohila bhag training tu Dimapur Government College te jorka kurise. Training tu officers khan Dimapur, Chumukedima aru Niuland karne rakhise. DC aru DEO Dimapur, Dr. Tinhochung Shichang para koise, election officials para bhal godam uthai kena presiding officers aru first polling officers logote dorkar skills aru gyan logote hikai di kena polling stations cholai rakhibole aru Lok Sabha election 2024 somoi te electoral kam laga integrity thik rakhibole dibole rakhi ase. Tai pra maiki officials logote niju parivar sabole laga thakile bi mon di kena kam kure karne khushi janai dise aru trainees logote sobse bhal hobole wish kuri dise. Training somoi te kotha kuri ADC aru ARO Dimapur 1 Malu Hamchoi pra trainees logote ketia dorkar hobo titia master trainers pra modot lobole mon uthai dise. Training session somoi te dorkar topic khan te EVMs banabole nimite mock poll, EVMs aru VVPAT machines khan bon kuriabole laga procedures, polling somoi te event laga sequence khan milai rakhibole khan cover kurise. 256 opor maiki aru 940 mota presiding officers aru first polling officers pra training te bhag loise. Lok Sabha 2024 te general elections ahi thakia karne Tuensang Deputy Commissioner pra aji coordination meeting tu sector officers aru sector commanders logote DC laga conference hall Tuensang te rakhise. Meeting somoi te Deputy Commissioner aru District Election Officer A Zepentang Kaitan pra sector officers aru sector commanders laga duties aru zimidar khan janai dise. Tai khan logote ekjon ekjon majote mil milap rakhibole bi koi dise. DC pra tai khan logote nijor nijor polling stations te nijor jabole onurodh kurise. Tuensang Superintendent of Police Kanchan Kumar Kandpal pra security arrangement aru general elections laga kam te tayar kuria khan janai di thakise. President Droupadi Murmu pra Rashtrapati Bhavan te ekta ceremony rakhi kena panchta desh laga envoys pra credentials khan tu aji accept kurise. Envoys khan tu Ambassador of Philippines, Josel Francisco Ignacio, Ambassador of Uzbekistan, Sardar Rustambaev, Ambassador of Belarus, Mikhail Kasko, High Commissioner of Kenya, Peter Maina Monyiri, aru Ambassador of Georgia, Vakhtang Joshvili khan thakise. Apni khan Akashvani Kohima pra dia khobor huni ase. Apni khan pra etu khobor tu News on Air app aru YouTube channel AIR News Kohima pra huni bole paribo. 18th Lok Sabha te ahi thakia general elections karne EVMs, VVPATs laga sobse pohila randomization tu Additional Deputy Commissioner laga office aru District Election Officer Pughoboto te jua kali rakhise. Recognized political party khan te Lok Janshakti Party, Ram Vilas, Nationalist Democratic Progressive Party aru Indian National Congress laga representative pra ADC aru DEO Pughoboto khan samne te etu exercise chuli jua khan sai thakise. EVMs aru VVPATs laga dusra bar randomization tu 3rd April 2024 Kohima te conduct kuribole ase. Mon Deputy Commissioner Ajit Kumar Verma pa district te sob heads of offices logote pura tayar kuri kita Lok Sabha 2024 te general elections ahi thakia tu kamyab kuri conduct kuribole nijor kam khan mon di kena kuribole janai dise. Deputy Commissioner jon tu Vice Chairman DPDB Mon ase, tai pra Mon District Planning aru Development Board meeting te jua kali kotha kurise. Meeting somoi te District Planning Officer V Aaron Sima pra House logote district te 1 crore toka opor estimate kuria sob unnoti projects karne high level district development review kuria laga janai dise. Peren Deputy Commissioner District Election Officer Vineet Kumar pra sob village council, gaon bura, town council aru ward authorities logote election tu free aru fair aru sob eligible voters karne thik rakhibole janai dise. Commissioner aru Returning Officer 1 Nagaland Parliamentary Constituency pra chithi dia tu mani kena order tu ulai dise. DC pra bosti, town aru ward authorities logote sob eligible voters khan logote kuno bhoi yani dhamki na di kena nijor nijor jurisdiction niche te sob polling stations te nijor votes dhalibole dibole janai dise. Air Chief Marshal VK Chaudhary pra koise ki Balakot nishina operations pra dikhai dia tu political icha karne moka dile aerospace takot tu dushmani line bahar te bi bhal kuri chuli jabole paribo. 15th Jumbo Majumdar International Seminar tu Aerospace Power in Future Conflicts Nai Delhi te aji Chaudhary pra etu khulai dia somoi kotha kurise. Tai pra koise ki space laga militarization aro weaponization tu hatabole naparia sacha ekta hoi jai ase, kile mane desh khan pra strategic advantage banabole karne space based assets te rakhi kena rely kuria, rukhi kena rely kuria tu bishi uthi jai ase. Tai pra koise ki air aro space control logote denial capabilities pra sob operations karne faisla kuri dia hobole ase. Air Chief pra janai dise ki blockchain aro artificial intelligence pra etia thake hatiyar aro inventories khan tu dorkar nathake hisab bi banai dibole ase. Tai pra koise ki etu nishina environment ekta te larai kuribole karne reimagine, realign aro reform kuribole dorkar ase. Election Commission pra election somoi te technology tu 27 IT apps aro systems logote chulabole ase. Apps aro portals pra technology chula pra candidates, manu khan aro officials jon pra electoral kam khan bhal kuri sai rakhi ase. Tai khan nimite kam tu asan banai dibole ase. Ekta report pra koise ki online suvidha portal pra candidates khan he nominations aro affidavit khan filing kuribole paribo. Candidates pra portal tu cholai kena meetings aro rallies karne permissions bi lobole paribo. Etu pra ekta level playing field, first in first out kuribole dibole ase. Voter Helpline App, VHA pra manu khan logote forms tu online apply kuribole dibo. Polling booths khan laga details sabole paribo aro e-EPIC election photo identity card tu download kuribole paribo. cVIGIL app tu recording, reporting aro violations khan bhal kuri dibo nimite cholabole ase. Aro Home Guards aro Civil Defence Department logot State Disaster Response Force Mon pra aji training tu disaster management te students aro staff khan Government High Secondary School Mon te conduct kurise. Training somoi te personnel, Home Guards aro Civil Defence logote State Disaster Response Force te Lipuksashi Aier pra loi kena CPR, bandaging aro bachai dibole emergency tarika khan tu company commander Lichem C Sangtam laga supervision niche te dikhai rakhise.